mai, mai o tau fia mai a. O tau e alolofa i a teia, i o tau lioli whatasi mai o Salema, i o tau sa whawawau mo ia, mara o tau maua le marienga i lana whasusu mai. I le sua whatama mara alo marenga ngapa ia. Lima o tau. Al fai mai ai whanunga lei po e mununga le tātou mtanga ruenga nei tai au whaung. Leo tātou pot mai lalo le malo le tua se o tātou moli veinga mal whaftai a teia. Tātou whaftai a teia mo le ola o tātou moa le nei asu. Ia ang whamdianga mo tātou le alo atu tiu te mwhaiva mga ruenga o le nei vai aso. Ia mese o whanau la toa onga. Whawhailo ia tuai po e mulunga le tātou mtanga ruenga. Mai matia i tuau. Ia se pa ia whanuali ma whau pāpā. Patalo whātu e whionga tia kono mo la whatua. Sunga sosoani mo la whatua. Te taifolo manolo lau. Ile ngātu po ilele a fua mai maunga mtamam tina mātua. Ia se ola vai whana weti. Ia le ngā whangaluina fōile mai mua tāpu ai mai se tātu tunu. Ia mese o tātu pleanga mai lava i ona au. Ia se ola vai ona iu. Tu whātasi o tātu loto manganga se tātu tāpu ai mo tātu viatu le tua. E ala nei taulanga pa ia. Tā pena i o tātu loto manganga nei taulanga pa ia. Tātu mai whātu esen mo tātu tua ni o tātu semu ni o tātu vaivainga. Ina ia ngai tātou le molinga o nei misteri o paia. O tau le atua, leona malauma o tau soe. Am salama i o ngā whawhaunga, mai a kuku mā mionga no whaiang tātou no le whaiang. O sala o matua. Fa mai a te tātou le atua le ona na mana uma ia whamangalo i tātou mamai a tātou sala ma taitai atu tātou le ola e whavau. Mita la upolo walo Yesu Kristo. Leo toi fale matu yatu e. So soan mai ni matu fatali se atu le seta mali nga. Ile fatu tua mali alofa. Olo matu lengane la tu matu o Yesu Kristo lo walo. Ua soi fo yam pule fatasi mau e malanga ngapaya. Ole atua e totasi mole favau. Favau lava.
folafolanga mai le tusi a Iosua. Lona mata upu e 5, folafola felafolafoa'i le fai upu e 2, fa'auau le fai upu e 12. Ua o'o le nu'u le atua i le lau ele sa folafolaina. Ma ua lātou a'ai i le Paseka. Iosua e 5, folafola felafolafoa'i le fai upu e 2, fa'auau le fai upu e 12. Ona fetalai mai lea o le ali'i a Iosua. O le aso nei, ua ou ave eseina ai le luma o ai kupito ia te outou. O le mea lea ua whaingoa ai le ingoa o lea mea. O kilikala, ua o'o i le aso nei. Ua lātou a ai fo'i I mea na tutupu I le whanua, I le aso e au pito atu I le Paseka. O a reto I le whaafewheteina, ma saito tunua I le alavasu. O le upu a le ali'i.
mai le tusi e lua Korinito. Lona mta upu e 5. Fola mai le foi upu e 15. Faa wau i le lua 10. Lua Korinito lona mta upu e 5. Fola mai le foi upu e 17. Faa wau i le lua 10. Matua. Ua uma ona whaaleleia e le atua o i la tau maia, e ala ia Yesu Keriso. Fola foai. O le nei, a whai o ia Keriso se tasi, o le tangata fōwia. Ua mawai le ola tuai, whaauta ua o mai le ola fōu. O le nei, saia Keriso le atua, ua whaaleleia ia le lalolangi a te ia. Ua leta ua la tau angasala ia te i la tau. Ua iatu ina mai foi ia te i mātou le upu o le lelenga. Fola, awale na le iloa le amasala. Na whaia o ia le atua ma amasala. Mo i tātou. Ina ia avea i tātou ma mia tonu o le atua i a te ia. O le upu a le alii. Olo usole na naoti a ua ola mai. Falata ia te ia tangata o la fonga uma mai angasala. Whaalongolongo ia te ia. O na mui ai lea o le au farasaio ma le au tusi upu ua whapeane. O talia ele nei tangata o e angasala. Wa ai whaatasi foi o ia mai la tau. Talai atu ai lea o ia le nei whaata oto ia te i la tau. Whetalai atu foi o ia le tasi tangata e to lua o nā tali. Ai atu le wii i lona tamā. Se nae
ia e au mai ia te au lo tofi o le oa. Na vai lua lea e ia o ana mea ia te ila ua. Ma vai na yaso o na whapotopoto ai lea e le wii mea uma, ua alu malanga i le nuu mamau. Whata ape ai ana mea i lea nuu, ua so ona ula vale. Ua uma atu ana mea, o na onge tele ai lea o lea nuu, o na whato amativa ai lea o ia. Ua alu ia ua nofo i le tasi tangata o lea nuu, ua ia awina fo i o ia i ona whanua e whawhanga ai pua. Ua tupu lo na manao ia tingi mea e aina e puaa ia maona ai o ia. E lea i lava se tasi ua avanesi na mea i ate ia. Ona ata mai ai lea o ia ua whapea ane. E le toa tele ea o au auna lo tamaa. Ua whaulai ala to a reto. Ua tutoi a wau o te mate la ina. O le a au tu lai maalu i lo tamaa o te whaiatu i ate ia. Lo tamaa ae ua o wangasala i le o i le langi a toa maulumu. Ua o le toa au ngā o na tā ua o lo watali. Ae, ia e avea au, ia pei o se tasi o au au au. O na tūla i le o ia, ua alu i lona tamaa, ua i loa mamau atu foi o ia e lona tamaa. O na muti vale lea o lona alofa, ua momoe atu o ia, ua fusi i ate ia, masongi i ate ia. A ua fai mai le atali i ate ia, lo utamaa ae, ua ouanga sala i le o i le langi, a toa maulunga. Ua ou le toa o ngā o na tā ua o lo atali. A ua fai atu le tamaa i ana au auna, au mai ia loa le ofu tata puvae e au pito le lei, ma faa ofu i ante ia, ma ia tu se mama i lona lima, ma faa se i ona vai. Au mai ia foi le tamai povi pet, ma fasi tātou te ai ma oli oli. Au waolo watali le nei na oti, o toiola mai, na le iloa foi o ia a ua maua, na lato oli ai lea. Sai le vaolo na tali ulu matua, ua sau o ia, ua lata mai le fale. Ona whaalongo i lea o ia i la au pese ua tā malesiva. Wala au atu o ia i le tasi au auna ua fesili atu. Po le ale winga o nei mea. Wai mai o ia i ate ia. Ua saulo uso. Ua fasi ai fo i e louta maa le tamai povi peti. Ina ua toe o mai o ia o ola. Una ita i lea o ia e le mawhaia o na urufale i ai. Una alu atu ai lea o lona tamai fafo. Ua faa ole ole i ate ia. A ua tali mai o ia i lona ta mafa auta, tausanga e tele ua au na ai ante oe, ua le ai lava sau polo inga ua au solia. A e tele i au mai lava se ta mai oti ma au, ma tau te oli ai ma au o. Ei tai, o lo ua tali le na, sana faa umatia au mea faa tasi ma fafine talitane. O sau o ia, ona e fasi lea le ta mai povi peti mana. Wa yatu o ia i ante ia. Ta te no nofo pea ma oe. O au mea uma foi, o au ia. Stau foi, o na tātou fia ma oli. A ua o lo uso le na oti, a ua ola mai. Na le iloa foi, a ua maua. Ole talalelei ale ali. Olo uso le nana oti, au ola mai. Isua por tama malealo malengan pa ia. Se tasio me pitilina whainka tātou soifuanga malo tātou langa. O le tātou taliaina lea o tātou tangata ngasala.
Whaingatang tātou talia o tātou o tangata sala. A o lo ngā tolunga le mua o tātou mawhauwhau. O lo tau mai ai tātou o tangata sala. Mai ai ala te me tātou tangwhai ai e sueni au wala. E tanu mia ai, whailo ai o tātou tangata sala. A tātou tangu whila le tu le ngana whapetania ina ia malama ele mtanga alwenga sa tau wa tau le malama tātou mtanga alwenga whasamua. Ion tātou whapela. Sometimes we find it hard to admit that we are sinners. But deep inside our minds, it is telling us that we are sinners. And we always try to find ways to justify that we are not sinners. Ioe, e tātou taumwhaia e sueni a wala fōi e tau mi ai o tātou tangatang sala. O isi la taimi e tātou te lem whaila e tau mi au tātou taumwhaia e tuwa i le isi tangata. Pela ana whaia e le au whaisaio malau tu siupu le nei asu. Leo lātou o mai o lātou ai, i wa ai whatasi e su me ang sala. Tangata e tā ua foi o la ua o la fonga. Whatasi me ang sala. A tātou whalongo le leila al whaina upu nei a lau whaisaia malau tu siupu le nei asu. Leo lātou whai mai, ai se a tau ai whaatasi ai mai anga sala. Ia o leu whata ua mo tātou ni aso, ai se awa ai whaatasi ai mai ang sala. O lea watusi o lātou lima i tangata o la fungam tangatang sala. A o le fsili, ai whaafia i lātou. Ia o le tele au te me tātou te pēa lau whaisaia ma lau tusi upu. O lana o le whawhine lea, lana o te māloa lea, lana o le teintiti lea, lana o le tamaititi lea. Ia langa o le fsosoani lea, langa o le tiakono lea, langa o le whalitua lea, langa o pātele lea. O le mtoa leanga. E whapena tātou winga le tele o teimi. Ai tau mi ai, ia tātou lawang sala, ai tusilo tātou lima e lisi tangata. Ia, ia tātou whaitite la iai. Awai tasi la watu yo, ia ai whaata mai lima le whasanga mai ati oi. Ia male nafa, ia le lopeto e lawe ia staim, ia ui lea. Ia o awhionga pa ia le tu mo tātou le nei aso. Ia whata ua ia mo tātou, ia le tātou salamo, ma le toi fo i le li. O ina e tātou te maua mai aisa, i wha moe moe ngā fau. Ia o tātou soifuanga mo tātou langa, pe a whapeo o tātou le iloloa, ia mo tātou le toi manatua, le tua malana umolona alofa mo le tangata. Le mana ia ile whatau whala inga le tātou e kālesia i le nei tausanga o le malanga sā o le wha moe moe. Le itua nei. Tātou se whanga me lo langa le tātou te olai. A le ise wha moe moe, le ise winga tātou te olai. Ia o tangata nei o tangata le uta ue lau whaisaia me lau tusiupo tangata sala. Le wo mai a Yesu. E paula le tangata e la tu te iloa, e maua ilo tātou wha moe moenga. A wale wa tua ia umma tangata, o la tau tangata sala. Ia mai a tusi le lima tangata ia te oe tangata sala. E te le nofo le lei. E ti ngalo uloto, tinalo ulu, tinalo mafaufau. Mai e te tamwhai ala e sue se awala fuile e maua ilo file mu. Tangata lani, le watu ia Yesu e mana mia se fsosoani. Ia le fo e watu e fo e malau fraisaio, malau tusiupu la tau, ia wala tusilima ia te la tau, ai sea o tau ai whatasi ai, ma e ang sala. Ia ona whamana, ia la i o le tale Yesu le na mai, ia malau fraisaio, malau tusiupu le ne aso, ina ia tau ia te le atau se se o la tu mele fai, o la tu tusilima, ia le ang sala le istangata. Ia leana mai le tala le ia u tātou masani u tātou talinga le tala ia le atali i wha maumau oa. Ia leana mana o lonta mai a watu umana mea, watu foi mana tupe, se ialu se i whaile la langi po whewha i ai. Ia wha mai waluai aluai, sa mua lon whiwhianga la mtanga. Ia waluai aluai, ia ua le se tupe,
O leini me ai. Ia o lale mena o iei. Na o a ina ai whaatasi ma me tua o lopo kua se i tulou. O leisi tupu o leisi wha moe moe. E tasi ale mena tau le maa whau o le atali i nei wha maumau oa. E sili ale to e fo i lona ainga. O lona ainga e mau ai lona fianga atoa. E fiwa alo e ailo langi ma te whao nila langi. E lea ia masana mea o ngai mau ai. E silia le to e fo i lona tama ma lona ainga e mau ai lona fianga. Ia atatu baba aila le whaatali me le tama ni atali i nei aso. E sel maa naia. Tātou tāngu fia tu ele atau le atua le tama lea. Ni mamā o lona loto mo lona maa fau i le talia ina o lona tali i wasala mo e amal toi fo i atu i ate ia. Pamaina ua iloa mamā o tua le tama lona tali i lea ua toi fo i mai. Pamaina momo e atu o ia, mafusi i ate ia, masongi i ate ia. Ia o se winga matango fiele le vaai. Ia a whatustusa mai fo i ai tātou i nei Samoa. Masalo e ese fo i se ata e tātou te vaia. Io tātou ta māmo, tātou tinape, at ba ai mai u tātou toi fo i me sa tātou o tātou tata ai lalang. Ia masalo ale vavele alo e fo le alale mo mo mai e u tātou ta māmo, tātou tina, ia pe fu e fo le salu lima. Ia mana ia yo le atal ta male ni le bangilia ni ta au. O mo ia tu ia fusi masongi ia te ia mfaiatu ia na wauna. Ia na fail tātou fie puana nei. O le vaile o le vai fale anganga ma le vai fale tua le tamalea. Ia ai o lona uso matua. Ia e se folana ia vai. E vai fale lalang. Ia na ia vai atu ma le fia. Le ua faile fia. Ia ua toi fo i mai lona uso. Ia ai na fai atu lona tama. E te tauana e fia. A wao lo uso le ana leiloa. Le ua toi maua. O lo uso le alena oti. Le ua toi ola mai. Mai tātou fia fatasi. O fōringa ia e vai o le tātou tua mo i tātou. O le alawa le tātou mana e whai o tātou loto mo tātou whingalo e tele o taimi. Tātou leu sta i le tua, mo tātou le mulmuli ana polo inga, mana whaonga. Ia e alofa le tātou tua ia te tātou. O le mea pitilin tā au o le nevai tausanga, ia tātou salamo mo tātou toi fo i lo tātou tua. O lo tatala mai pea au lo tātou tua, whawhera i tātou atu, ia tātou fusi ia te ia. Ia mo tātou whaasoa i eo tātou vaivainga, mo tātou manaonga, i lo tātou tua, o wau ia lea lofa mutu te vale, ia maa lofa fua mo i tātou umalawa. Ia tai whapena fu i le whainga malangan ale nu o Israelu, ia i le nei asu. E o ofi atu titono le nu na folfolaina i le tua. Ai a tātou toi vava aila i le teime o le fōlaunga Israelu i le whāsu tausanga i tono le toafa. I le whaingo fiela tu maftanga ma le tua. E taipeia le atali wha maumau oa. O taimi wale lei, o taimi wale le lei. Ta whapena fwene maftanga le atua ma le nua Israelu. O taimi wa ustai Israelu, o taimi wale ustai. Ia o taimi wa fia ai, wa fia feinu e peilava le atali wha maumau oa le ilana whainga malanga. Walu o fia ai, wa fia inu. Waina tapa iai, toi tapa ilon tama. Waina tapa Israelu, toi tapa ile atua. Ia alo whangia ile atua. Ia ma vatu e la tau le ele, ia wa ia folfolaina, ia la tu teno nofo, mo la tu fia ai, ia mai o malawa temi nei, ia le nuu le lau tā ua, ia o Israelu. Ia e whape ngawingo le tātu tua, ia le nei vai tausanga o tātu iai, o le atua e alofa, mutumti vale, o le alawa le tātu se, ia e tatala au le atua, ia mwha urfale atu iai tātou, ia pe au nau tātou le eiso tātou wha moe moe, ia tātou pei o le aula fonga mtangata mangsala nei aso. A o le iso tātou wha moe tātou o ia Yesu e moalu tātou wha moenga. Tu ese ia tala tangata, ia me whai mei ai tātou, ai tātou anga ia Yesu e mei se upu whala ai au, i tātou te mauai ma whauwhaunga le lei, tātou anga ia inga inuma. A one o tātou toe anga i tua, ai tātou anga i luma, ia mtātou whalongolongo le asi whi au tāua, ia Yesu mo tātou le asu mo le asu. Ia pewhon tātou mai le malu le nei asa, tātou teo mai e peo tātou tangata ang sala, uloa mai le evangelia le nei asu. Tātou mai whalongolongo.
Le as fe au taua Yesu, le as fa moenga fo e mai mo tātou. Ia wale fe ngai mtiu te mwhaiva le neiva yaso, ia mese foi o neiva yaso tutoe, ia neiva tausanga le whanga fulu. Ia mo tātou tuatu ia to ia te ia, o tātou wha moenga, ia awani peita tau lau wharasaio, lau tusi upu, ia le tusi lima, ia malwha msino, ia angsala, ai au tātou pei, ia le au la fonga mta tangata angsala le yaso, talia, tātou o tangata angsala. On sosoani me whele ia le atua, ia tātou vaivainga, me pitilin ta aua le atua, tātou whailo atu ia te ia, ia o tātou o tangata angsala. Au taua le mo tātou le neaso, ia fionga pa ia le atua, tātou muas wha moenga, ia tātou saifuanga mo tātou langa, au neo tātou toe te pataula i tua, ia tātou te pataula i luma, tātou sa vali fatasi mo tātou tua, pa pena ana manu ia il tātou whainga malanga, ia mo tātou fōlaunga, ili nei vai tausanga al whanga fulu, ini o tātou mawal salamo, tātou toe fo ilu tātou tua, e mese fo e tiu ten whaiva, o le nei vai aso, e mese fo le amatanga, ia o le nā masina o iluma, ia le ngatu ilea, ia sa valinga nei tausanga atoa, o mia le tula nau folfola nei aso, ili swafol tamba male alo male ngang pa ia. Ua fitalai mai le tua ala ia na fiong paia. Asi o tātou tutulai nei, tātou tautino atu ia te ia, e tu mau pelo tātou whātua tua ia te ia, o lo tātou tua e totasi. O te whātua tua e le tua e totasi, o le tamā e o le malusi malava, o le en whaia le langi malalangi, o mea waia, mea le waia, o te whātua tua e le ni e totasi o Yesu Keriso, o le alo e totasi lava o le atua, o le en whanau te maa o le whaia se me tas, o le atua mai le atua, le māmalama mai le māmalama, o le atua moni mai le atua moni, o whanaua ai le whaia, e winga tusa o ia mai te maa, o ia fwoi whaia i mea malava, o i tātou tangata amalo tātou whaotanga, nā whioi fo ia mai le langi, Male angang paia na li ting tangata i o ia tāko o Maria, mauawa ia matangata, ngoi tātou na whakuluse nai o ia, a kule o posi o Pilatu, nā maliwai mwhala was, pastolun toi tuai e peon tusi el tusi, wāwhia le langi, moro fia lau tamtau le tamā, o le ato e fia mai le malu, whamsino ye ola me wot, olona malo fwai le sio na ngata anga, o te whātua tua le ngang pa ia o le li, o le fwai le ola, o le fia mai le tamā ma le alo, o le fongia mia whātasi ma le tamā ma le alo, o le nfetala i mai ai mai perfeta, te whātua tua le kālesia e tasi, e pa ia e katoliko ma apostoliko, o tautino atu papsonga e tasi, mo le whamangale noa sala, ma o te whātatali mo le tua e noti, Male o langa tali, amene, sila fia le tua o tātou tangata e fia whai manuia, tātou tuatu balana fia le ni tai au, se tātou whatangsia na whamianga mo tātou uma, e ala ia tātou talsanga lau tele. Tātou tālu sia, soi fua ofo ina e whaungaina wale atua malona finangalo o le tamā pa ia, o nouso e piko pō, mana tuai fo i le tamā o le kuleanga, o senga o staulanga, le au nofo voto, whape foi le au whai ngā luenga ngā lurue le atua, so se tasi ua ofo ina le soifua ma le ola, ta lia le whātua tuanga, ma au auna ai i le atua, o le tātou te talo lea i le ri. Talo e talo sia, i lātou uma o lo whape nao na tautua ma au auna, i to whinga taitai o mā lo mā tunu, mana tuai taitai o se tātou atunu, taitai o nuu mawhio anga, taitai o ainga, whalapot potonga. Tātou talo lea i le ri. Lea ri e whafu mai. Mō le file mua le lalolangi a toa, o lo whapena o na iai pea i whewaiwai a inga, whewata wa,
talo ai fo'i mo se file mui tu tonu o Samoa. Whainga malo ai mai se fo'i tu tonu o numa fio anga i tu malo, tonu o whalapo tu tonu, taunga whape fo'i tu tonu o ainga. Whaasilisili, le file mu moni o keliso ia ayo finangalo matangata tai totasi. Tātou te talo lea i le rii. Talo moi lato uma lava o lo mo mia mamana o mia le fisosoani, so se vaenga o le soifuanga. Talo moi lato na ia whapenao na apa atu, apa ane, apa ifo, apa mai fo i a i tātou, le ao whaalo lo lo tātou wali. Tātou te talo lea i le rii. Fuanga ma wha moe moenga ma sa valinga o le nevai tausanga pa ia, tātou puleanga, whapenao na tautai wholau pēa le mana o le atua, o tātou te talo lea i le rii. Whe au mga luenga fuanga o le nevai aso, tiu te fo ia o whaiva o le awhenga iai, whape fo i alo ma whanau, lo lato wola ofo ina wā o onga, talo ina iai pēa le file mu o le alii, malona anga le lei o le tātou te talo lea i le alii. Alu ia male mana le ia ayo finangalo maloto wana fionga fola. Whapenao na luluina, ia malaunga ina lana uauna o staulanga i le nei aso. Ia veo se aue longo i tino, longo i loto. Ia whapenao na tupu le whātua tua, talitonu moni i le atua, o le tātou te talo lea i le alii. Mana tua i lato uma wa fai i langi whaulanga e pele mama e. Talo foi mo i lato o lo whapenao na whamamaluina o lato aso soifua aso fia i le nei aso. Tātou te talo lea i le rii. Lea tua whafonga talo e nawe whafonga talsanga lunu ule ngatu leo talo lilo i tono mātu lotu manganga. O mātu mle atu whatasi malfautua talo le tātou tinapa ia Maria lo tātou sulfanga. Maria nga malulo solo fama Yeah.
Le nua le tua i o tau talo, ina ia tali lea, lau tau langa ma lau tu le tua le tama, e o na le manauma. Ia talia le lile tau langa mai o lima, o le vinga ma mamalu na suafa. A ngā koi mo tātou, mana nei male si a pa ia ato. Le ali e wa mātu mure atu, ia ati oe nei mea lofa wa mātu maua, ma e file mu, ma le tia. Ie whāteleina o le mātu whāloalo, ono le nei tāli suanga. Ma yo mātu o matua e le whaoltanga lolangi, o le mātu le nganere suafo Yesu, lo tātu ringi. Amene. Ia whatasi le lima o tōu. Ia whatasi o ia Asia ia o tō loto. Ia tatu whawhetai, ila lilo tātou atua. Se mita mtanga fa ya mo mato le fa ta ya tu e ala tu ya iskriso lo mato li na fio mai ya mato se tangata e tai tangata mai pongsa le mamlama o le fa tua ona le paua tamu o mato fana wai o polonga le ansala au nei ona le papsonga ke riso o mato toe fana wai o fana fai wa fa tasi lo langi ma le langi e uso le pese fo o ngarwenga ua e whai au mātu wifo, mavivi atu i atu oe e whawawau. Ia wina melo nganga mai e whapa ia nei mea lofa, ina ia vela tō mo i mātou, o le tino mo le tōtō lo mātou oli o Yesu Keriso. A o le tunatu e le oti, o si oti nei atalia i lona la malien tango le areto, te watu ia tu e le whaftai, tofi le areto ma watu lo na uso o mai whape atu. Ina tango whio tō uma ma ai ai, o lo tino le nei o le afo ina atu mo tōu. Ina ua mai le tamaftanga tango lipu. Te watu ia tu ele whaftai malvinga. Tu atu lipu lo na uso o mal whape atu. Ina tango whioto uma ma whinu mai ai. O le ipu le neolo toto, le toto le whianga inga whau mal whavau. Le a whamaringi nia mo tom tangata uma, ina ia wha mangale na iong sala. Ia utou whaia le nei sauninga, ma whamanatu ia te au. O le misteri o le whātua tua. Oh
lon maliu molon to tua mātu mole atu ia te oro mātu te maele ni aru te lola mole na ipo le whautanga. O mātou whafta i atu ia te oe, ino alo ia i mātou e tutu i o ruma mauna atu ia te oe. E so ani mai ai mātou malawa o e o mātou whaanga le tino matoto Keriso, ina ia pātasta sia i mātou le māptanga tasi male angang pa ia. Lea li e mantua ala we ka le sia lalangi atoa, ine o mātou wola le alofa, tasi ma Francisci lo mātou te māpa ia, o sese lo mātou e piko male i tua ingi sauma. Mana tua o mātou usum tō whawhine o fo iatu lo lātou malolonga, male whamomol tō tuai. Ie talia i lātou whatasi mtangata wa malili uma i le mala malama o lau fio. Ie alo whamai a te mātou malava, ni o mātou a ngā mātou te awai whatasi lo le whavau. Ma Maria li tinata o po le tua, Iosefo pa ia lantani, a tasi malau apostolo le au pa iauma, o eno lātou whatinga inga lofina ngalo i tūpulanga uma. Mātou tupia vi ma whanene whatasi mai lātou mai lau fio, e lātou walo o Yesu Keriso. O no ia whatasi mai atu ele tua ele tu mama, ele whatinga malanga ngā pāia. O le vinga malmalu atoa o e lau fio le whavau lava. Ngal paola fa mau tu nong paia fa ma sia ta tu mai tutulai ma ala langatu. Mai e pui mātou mai atu ngaunga au mātou whātatari atu mara whā moe fia mo le toi fia mai lo mātou whaola o Yesu Keriso. Ah
se fo atu ya to o wane sisi na maya matu sala le fatu tu ala we ka le sia maya maya matu le file mu mo le tasi lo malo le o so fai mo fa bau lava maya tu ma pe ya tu ma lava file mu mai lu tatu li tasi ia tatu fa so nei fai longa o le file mu o ke lisu Sole nei, pau tau ia le tumai mamu le tua o iole na tevese a ngasala la langi. A muia i la tauma, pena i wala ulia le nei tāri suanga pa ia. Lea le tiri a nana e pi mai nukale, ai tamala o sa talaika, nano no ai nunga.
Tātou tutulai, tātou talo. Le tamae e whaamaramalamaina tangata uma ua tūwai i le nei lololangi. Ie whaatumulia o mātou loto le maamalama o lautala lei. Ini e whaamaliaina oe e o mātou mawhauwhaunga. Ma ia whaamaoni ai lo mātou olofa. Lo mātou lenga nei ono keriso lo tātou ori. Amen. Tātou puno nei matalo mo whaamianga le tua. Le tamae ie sisila ma le alofa i lo nei. Le alofa lea na whaalia mai e keriso iai mātou. Ina watuina e ia lava i tangata leanga, matinga ina ai le marmaloa o le poluse. O le mātou lenga nei ono keriso lo tātou alii. Maal whaamianga le tua mana le tama, ma le alo ma le ngang pa ia maringifo ia te utou, ma ia tu maupea ma utou e o le whaavavau. Amen. Mai utou na pa ia, watu ia utou pile mo keriso ia lofa, a wamna tua i le li. Le tuae